Hey. Sêvê. Destekê we dibe tijî be, destê mayî çi lê hate, çima çepkan ji wan ciwanan re naxe? Heyran. Elimde önce bir mektup var, onu bir okuyayım. Şimdi gelin hanımın ailesi ve damat beyin her iki aile zaten buradalar. Yabancı da değiller. Xal û xarzî ne, dîsa em bibêjim. Malbata bûkê malbata Özkanlar a. Malbata zavê jî malbata ê Karatay e. Ve Özkan ailesi ve Karatay ailesine öncelikle güzel bir alkış gelsin. Her du malbata re. Niha ewqas gulê xweş anîne, gul hezkirin e. Çîçektir değil mi? Çîçek sevgidir. Allah hepsinden razı olsun. Kesenize bereket. Onların isimlerini okuyorum teker teker. Necip Karatay ve ailesi, Hamit Karatay ve ailesi, Hüsamettin Karatay ve ailesi, belki yanlış okuyabilirim ama bazarda derdim. Değil mi? Mamosta çiçek namı Hüsamettin Karatay ve ailesi, Abdurrahman Karatay ve ailesi, Sedat Karatay ve ailesi, Özdemir Saplı ve Havno 45-48, Rasim Karatay ve ailesi, Karatay Tarım Ürünleri Havno 366 tahmin edersem, Tekin Özkan ve kardeşleri Vedat Karatay, Kenan Karatay ve kardeşleri, Adaklı Adakkale Köy Muhtarı Müşerref Karakoyun değil mi? Olması lazım. Menderes Karatay ve ailesi ve bütün bu ailelere elimizden geldi. Ellerinize dikkat edin, kırılmasın da güçlü bir alkış istiyoruz. Hepsine. Ejwek Beşet. Şöyle tut kendini sen. Azıvara. Hamu 72. Sırtı Özkan. Dev sanatçı. Gerçekten sanatçıları belki 20 tane 30 tane sanatçı yetiştiren Sırtı Özkan. Aynı zamanda gelin hanımın ailesi güzel bir alkışla aramızdadır. Güzel bir alkış gelsin. Nerede mamusta? Ez ila gazi tebrikem. Ez ê kilamekî bibêjim ku piştî min ku nebêje ha. Bekiran da Ayşe de arkada salonda bekliyor. Sizler de bu arada yemekleri vermişler. Allah razı olsun. Çiğ köfteyle başlamışlar. Arkasında Allah büyüktür ya, gelir ya. Bu arada Özgür Pırdüks'ün ailesine de güzel bir alkış istiyoruz. İyi ki varsınız. Gözlerinize sağlık kardeşim. Mehriva sağlık. Siz çağırın. Eskiden ona gibi bejim. Bir rami gazi hünermend okuyun. Tamam. Spas. Şu ışıkları da biraz yarıya indirsek. Kiramlar. Işıkları. Eyvallah Özkan Bey. Aman aman. Eman eman ax eman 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 Kenê goya tere berê singa berê me evdala xwe dibine kena Mêrdînê basmanê Heskîfê Axwa ber Feratine Kenê gota kekî me heye emrê xwe 120 salê Texerika tevir bêrem ku du cînar hatine re benezê Axma veşartine Kenê goya dêre benê bave bigehê emrê xwe 125 salê Ew qas cixare vexwariye kuncî odê re benezê Axwa berme werine Kenê digo re benê rabê mexsê we Xwedê me Berê navkî mala bavkî me berê wî bidinê Ax ziyarete berê me bidinê Ax li min e li min e Ax li min e li min e Ez jikî ser vê dinê min dil ketî ax li kima kima min a dinê Bila şepik jî bên ku kêfa me ji xweş be na. Erê weşan weşan. Isim biraz daha. Sinema Xortele heya Bayîqan. Em bibêjin Bidlîsê heya Qeyserê rastî miletê derê hene. Malbata Şekerlerin, Özkanlerin hene. Rastî Esmankê hene. Min neçarim ji hemiyan jî çepkekî xweş ji wê xatirê mamoste Nedîm Qeresay ku em anîne vê derê her bijî ji we. Gelê spas her bijî. Em kilama hemû hema du ferda daxwaziye jê bibêjin biqedînin rastî gelek gelekî kilam wextê we digirin. Spas. Emriye xwe bere qebrê jî no heta qebrê bide no. Bila ne. Bila bêre dua neke. Li serê pirsa. Mamoste ez amade be ha. Amade be. Kesekî Xudan û xêraçini dermanê dîkî Aşişîn û aşeke. Seslerin bir ismasına müzik. Her bizi gençlik, gençlik yalnız gelsin, gençlik. Halefe Özkan ailesi her bizi. Şimdi de dedik ya gerçekten 20 sanat sanatçıya destek veren kendisi de aynı zamanda aileden ve aynı zamanda mütevazı kişiliğiyle. Sirti Özkan diyoruz şefe! Şefik Avkas bu. 25 sene önce hatırlıyorum Mikail Güllü 1, Mehmet Ündül 2, Celal Yarıcı 3, Balabanlardan belki 20 tane sanatçı etrafımızda canı gönülde çevresinden dolayı ellerinden tutup beni bir yere getiren gerçekten Sütlü Özkan abime sanat adına ben bir alkış sizden rica ediyorum. Hamsi Kerem. Kamusal böyle hoş adına hem Karatay ailesi hem de burada tabii ki salonumuzun değerli çalışanları Özkan ailesi, Karatay ailesi özellikle çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Mamusta Ezdi'den Kerem. Ya ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim bu sözlerin ardına? İnan ki korkuyorum okumaya senin yanında. Yemin ediyorum. İhtiyarladık. Bir alkış yok mu canım? Canı gülüm Mamusta canımsın. Ne biçim okudun ya? Vallahi okudun. Ne okudun en son? Heval delal. Ê heval delal dengê İnşallah duyacağız. Gidi haver delal, haver delal, haver delal, haver delal, la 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 la, delal. Babi şükri suare sıkareze çome vari mali. Bir alttan gel. Biraz bana, bana bırak. Onun gibi okumayalım zaman anamızı ağlarım. Rahat bırak. La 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 tomne mala padaye. Şevanine şevena yemane. Dare da kemane mina. Cana kave noye. La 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 la. Temale. Vallahi hastayım. Hacı geldiğim için buradayım. Yok diyemedim. Terk edemeyim. Allah kadar bela vermesin. Arkadakiler. Bir haber alın ya. Bak sizler inşallah değil. Osman ailesi, Akbaş ailesi, herkes, Kuzu ailesi, canlarım benim. La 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 Sağ ol ya. Kimse yabancı yok. Dayı hoş geldin dayı. Canlarımsınız baba. Yeter. Hastayız. Bir kalbi yok onun gibi okumaya. Allah korktum. Allah maşallah. Nazar değmesin. Maşallah maşallah. Söyleriz yeter ki oynayın. Ama oynayacaksınız hele. Tamam nerede? Tamam o zaman. Oo tamam. O zaman söyleriz. Maşallah da söyleriz. Dörtlü gideriz. Bir 15 dakika müsaade var değil mi? 15 dakika ondan sonra damadı indiriyoruz. Bütün eller ki zavaya ki paşaya Murad zavaya vay Ki zavaya paşaya Murad zavaya vay Zava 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 ya zava vay vay Paşa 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 ha, paşa vay vay Gir Gir paşa Murat paşa Murat Gel doğru gel Paşa. Jumare. Ji ber ku Tamam, tamam. O zaman dur. Özür diliyorum hepinize. Millet çok var, takip var. Hakkınızı helal edin. Ne demek, ne demek. Canımsın. Samara, Samara, Kisalar, Sepik Münafia, Hemiş. Vay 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 hepsi şuara, hepsi şuara. Karatay ailesi. Özkan ailesi. Mihbani var, sesleri hakkı şavlan. Eri eri. Dest teniye ve sabah. Nahaşi de defi me dardam ke. Defi me bla dardam ke. Yusuf. Sensiz. Sebe. Değerli misafirlerimiz sizlerden rica ediyoruz. Bakın ortalıkta hiç hoş bir görüntü yok. Çocuklardan rica ediyoruz. Annelerden rica ediyoruz. Şu çocukları bir alabilir miyiz? Çocuklar sizlerden bir rica. Üst kata çıkabilir miyiz? Çocukların hepsini üst kata çıkarın. Evet bu arada yeni olan tersliği kaldı. Üst katta başlamıştır. Kapısını takmak isteyen misafirlerimiz yukarıda yukarı takip edebilirler. Hadi. rica ediyoruz. Şu çocukları bir alabilir miyiz? Bakın havaya çok engel oluyorlar. Mamostalara güzel bir alkış gelsin mi? Hem yukarıda hem aşağıda. Sen Hadi basalım. Mamosta, ez li burna xwe dixwazim ji we rastî zava bijêzê govenda giran. Ez li burna xwe dixwazim ya. Ez naxwazim bi Xwedê lêsa bibirin bi Xwedê. Çepkekî xweş wara em ê dîsa lêxin mêdenê bin em ê dîsa lêxin. Evet. Bekiran ve Ayşe. Çepkekî xweş sera çepkekî xweş. Sê. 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 Ah. Bikişe ser sandalya rûne. Ha nikare were. Bitti mi? Çekin abi. Allah aşkına. Gel gel gel. Merhaba Tito. Merhaba merhaba. Were Tekin abi. Son 2, 3, 4. Haydi. Sade. Küfte. Kral Servet. Servet de Siirtlidir biliyorsun. Şöyle güzel bir alkışla yollayalım mı? Murat diyor, para benim oğlumda değil. Bir an evvel yukarı gidip onunla görüşeyim ya. Çepek leke. Şimdi bir amca dengeçtir. Etraf toparlanana kadar ayağınıza sağlık. Allah hepinize razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Yine ortam toparlayana kadar dedim. Bu bana dengeci ki hakkı küçük beşi. Te çıkarıyor. Çepeki hosera. Açık. Daha fazla deşmeyi. Daha fazla deşmeyi. Sevdim beni. Vallahi par müziki se davatan az nama sevdim. Az bir macaha gidiydi az nama. Bırakayım mı? Edi başı. Evet işte küçük işlere beşin. İşte küçük beşin. Hatta kumeleci top beşin. Hidi bila dayık yuvar mecere. Teşmuni kriye ne var? When I belong, I promise, Erkekler yukarı, kadınlar aşağı. Değiş tokuş yapacağız. Bak, bak alkış bile alkışlamıyorsunuz biliyor musun? Yukarı aşağıdaki erkekler size ne oluyor? Alkışlıyorsunuz. Yeter abi, madem diyor lira. Hacı Nedim ve Özkan ailesi ikisi de izin verdi. Aşağıya gelebilirsiniz. Şöyle güzel. Bekirhan ve Ayşe bugün iyi program zaten yapamadı. Değil mi? Doyasıya program yapamadı. Sahneyi Servet. Ez naberet etme Şervan'a. Mikrofon destede de sahneyi te Kerem te Hacı Nedim. والعاجز نابن درك مجوري تبايا بنقاطة بني خديجة حبيجة رازي.